Helo, a croeso i'r pennod yma o M-SPod. Dwi efo dau o Interniaid Busnes ni, a dwi am ofyn nhw cyflwyno hunan, a gawn ni clywed chydig am eu siwrna nhw. So, Llio a Catrin, gadwch fi wybod i gychwyn ta, beth dwi'n rili eisiau gwybod ydy, un, be ydych chi'n neud cyn yr interniaeth, a dau, pam nath chi ddewis mynd am yr interniaeth? Iawn, ti'n rhaid gyda? Ie, So, o'n i'n prifysgol yn Lerpwl a o'n i'n... Sori, gael sy'n rhywbeth dwi'n fod i edrych ar y camera? Na, sori, iawn. O'n eisiau literally... So, o'n i'n y prifysgol? So, o'n i'n prifysgol yn Lerpwl yn studio busnes a digital marketing. So, o'n i'n newydd gorffan trydydd blwyddyn fi. A rheswm nes i dechrau edrych am hyn o'n i eisiau edrych yn rhywbeth professional, cos dwi'n gobeithio mynd trefeilio blwyddyn nesaf. So, o'n i eisiau rhywbeth o'n y ddau, fath o CV, a cael bach o syniad o be mae'r professional byd. Dim just gweithio yn hospitality, kind of. So, dyna pam nes i edrych amdano fo. Wel, o'n i yn studio yn Lisbon yn Portugal ar blwyddyn allan, fatha year abroad, a wedyn, dwi'n neud cwrs economeg yn Bristol sy'n 4 mlynedd. So dwi angen gorffan y flwyddyn yna flwyddyn nesaf, a dyn o'n i eisiau fath dros yr ha, o fath i gael Catrin, fath i gael profiadau, ac o'n i'n rili eisiau gweithio yn hospitality eto chwaith. Gen fi lot o profiadau yna, o'n i eisiau rhywbeth mwy tebyg i'r gyrfa, o'n i eisiau mynd fewn i yn y dyfodol. A wedyn nes i weld hwn, ac oedd o'n edrych yn berffaith, agos i adra. Mae edrych yn gret. A wedyn, so, ddylech chi ddeud, o'ch chi'n gweithio yn hospitality o blaen, so yn amlwg heb wneud y math yma o rôl. Be nath surpreisio chi? Be oedd yn wahanol? Ti wedi bod union be ddech chi ddisgwyl, ta ddech chi wedi ffeindio chydig o stwff allan ar hyd y ffordd? Mae wedi bod lot mwy relax na be o'n i'n meddwl. Like bach mwy, I don't know. Mae pawb yn really friendly. Yndi. A dwi ddim as intimidating, o'ch meddwl, mae building chi'n very intimidating. Yndi. Cyn ti'n dod fewn, mae pawb mor neis. So o'ch chi'n meddwl bod ni wedi bod fatha MI5, fatha, O'n i'n meddwl sy'n mwyn strict. So, nath hynna surprise fi. Da ni wedi cael lot o fatha free reign, fatha, da ni'n cael neud tasgad, da ni'n cael just neud nhw'n hynna'n, neud yn pethau'n amser un hynna'n, obviously o fewn rheswm. Ond mae wedi bod yn rili da fatha profiad gwaith cynta, sy'n ni'n dweud. Dwi'n teimlo fatha, wel, actually sydd, bydd yn teimlo fatha bod gyda ni fatha job, a mae dim fatha oedd ni ddim just i'r ochr. Ac oedd ddim yn just fatha dilyn pobl gwmpas, o'ch chi fatha rhoi projects iddyn ni. So oedd teimlo fatha gyda ni actual job, so probably fatha experience da iddyn ni dyfodol. Da. Wel, dydwch mwy am y prosiectau yma, dwi'n gwybod eich chi wedi gweithio am ryw bethau i gyd yn y sector cymorth busnes. Ond be ydych chi wedi mwynhau, pa prosiectau sydd wedi rili sefyll allan, neu pa tasgau ydych chi wedi rili teimlo, wel, dwi'n falch ceisio ni hyn. Dwi'n meddwl, yn gorau fi oedd pam nath ni cael designio product STEM i M-SParc. Oedd hwnna'n rili da, achos oedd gymaint agweddau gwahanol oedd oedden ni'n cael neud ymchwil, oedden ni'n cael neud y financial aspect o'n efo, oedden ni'n designio fo. Oedd o'n just gymaint ohono. Business plan llawn. Business plan, nath ni'n neud bob dim i hwnna. So oedd o'n neis hefyd fatha, gan bod o'n interniaeth, i ni gallu fatha gweld gwahanol fatha agweddau o busnes da ni'n hoffi. A dim ond yn pam yn licio hwnna. Nath ni even neud marchnata, dwi'n rhaid yn neud marchnata flaen, hwnna'n rili gorau. A hefyd mae rhywbeth wedi gallu cyfrannu tuag ata chi, so gobeithio fatha, ydych chi'n gallu mynd ymlaen efo fo. So oedd o'n just task lle, dwi'n much be yr outcome. Mae'n actually mynd tuag at rhywbeth. Dwi'n siŵr meddwl be arall dyn ni wedi gwneud. Dwi'n gymaint pethau dwi'n anghofio. Oedd yr Eastern Angel Investors yn ddiddorol. Oedd ddim yn project. Oedd ni'n joio hynna, cos o'n i'n teimlo oedd o'n really professional. So oedd ni'n cael weld kind of be mae cael investments fel a that kind of level. So Catrin, yn cyfweliad chdi, oeddech chdi'n sôn sa chdi'n licio rôl yn yr rhanbarth, ond hefyd yn rhoi cymorth i busnesau, helpu nhw datblygu, edrych ar illa business plans a marchnata. Rwan ti wedi cael profiad yn neud hynna, ydy o'n beth chdi'n gobeithio ac wyt ti dal eisiau gweithio yn neud rhywbeth debyg? So i daflu dweud bod dal eisiau. Dwi wedi weld bod o bach mwy o traffaeth weithio, cos obviously ydych chi angen cael pobl sydd efo busnes ma, they need to have the one hefyd. So da ni wedi cael cwpl o profiadau fatha mewn meetings hefo pobl ma lle weithio dyn nhw ddim mor keen i wneud beth da chi eisiau wneud. So da chi angen rhoi bach o push, ond obviously da chi ddim yn gallu wneud gymaint ydych chi'n gallu. Ond na, mae dal rhywbeth sy'n ei rili licio wneud, cos
rhywbeth o'n i'n rili licio. Nath ni fynd ar y lôn, o'r lle nath ni fynd i fewn i ar y lôn, kind of rhoi bach o review, wel, be oedd yn gweithio, be oedd ddim yn gweithio, a wedyn o'n ni'n gallu wedyn rhoi be oedden ni suggestio i gwneud y lle well. A wnaethon ni, wel, nes i rili enjoyo hynna. Do, hynna A mynd dda, obviously, sy'n rhywbeth sy'n gallu gwneud yn dyfodol eich, fatha'n mynd fewn fel external i fewn i busnes a gallu helpu nhw. Cys weithiau, dyn nhw'n sylweddoli beth i problem nhw. A mae'n literally, it's right there, kind of, yeah. Ond nath ni'n enjoyo'r project yna, do. Oedd yn eis cael gweithio yn fyna hefyd, a wel, dim just aros yn HQ trwy'r amser, yeah. A Llio, chdi'n dweud o'n bod chdi roed i wneud marchnata blaen. Be ti'n teimlo ar ôl gorfod wneud marchnata a ffindio allan bedio ag ati? Ti'n teimlo hwnna illa o beth ti eisiau wneud mwy ohono? Neu ti wedi gael y profiad o ti'n oce? Dwi'n meddwl, nes i rili mwynhau wneud o. O'n i'n well yn efo na o'n i'n feddwl hefyd heb dim profiad. Dwi'n meddwl hefyd o person ifanc mae reit hawdd gan bod chdi yn immersed yn hynna bron bob dydd. Efo social media pethau, ond dwi'n meddwl, swn i definitely ddim yn mynd fewn i gyrfa fatha uniongyrchol marchnata, ond swn i'n mwynhau wneud o fatha yma gacw, dwi'n meddwl. Neis cael wneud bach o pethau creadigol weithiau, achos dwi'n mewn maes reit fatha STEM, fatha academaidd, so oedd o'n neis cael wneud hynna. A pa cyngor sa'ch chi'ch dwy'n roed i Interniaid ni'r dyfodol, so os mae rhywun rwan yn gwrando ar hwn a maen nhw'n chwilio allan am rhywbeth ag illa haf nesa, maen nhw'n gweld cyfle, beth sa'ch chi'n deithio nhw, beth sa'ch chi eisiau nhw wybod? Fi'n meddwl, hyd yn oed os ydych chi'n meddwl bod gennych chi 100% chance just trio amdano fo, achos peth gweithio sgych digwydd fydd maen nhw'n deud nath chi. Ac ia, swn i'n deud, os ydych chi eisiau internet neu eisiau profiad, mae M-SParc yn gret, ac mae actually yn ei gymaint o wahaniaeth os mae gennych chi profiad cyn gorffan coleg, mae actually yn ei chi sefyll allan. Ia, da ni wedi cael pobl yn deud yn ei gymaint do. Fatha bod yn dangos bod ni'n proactive, a pobl yn impressed bod ni'n neud hyn. A dwi'n meddwl bod o'n rili dda bod o'n interniaeth, diolch yn specific, diolch yn marchnata, diolch yn... Ie, mae'n broad. Ie, so mae di gallu rhoi, wel, so rwy'n rili gallu yn busnes, dwi'n bod be, gallu dod yma, a wedyn, o'ch chi'n gofyn lot fatha bob wythnos be sy'n ni'n licio allan o'r interniaeth. Oedd yn rili dda, cys obviously na rwy'n ella sy'n eisiau mynd fan i finance, so nhw wedyn yn gallu gofyn i chi gweithio mwy efo hynna. So mae'n agor i, mae llwyth o bobl basically yn gallu neud o. Ond na, so mae'n rili dda, a mae'n interniaeth fath nes i ddim mor dda i cael cyn. A hefyd mae'n bach o easy fewn i bob dim, diolch mor scary wedyn. Mae'n nice introduction, kind of. O beth sy'n nesaf i Llio, Catrin? Be di plans chi ar ôl chi'n gorffan wrthos yma? Be ydych chi'n mynd i neud wedyn? Go a separate ways yn anffodus. Break-up story. Dwi'n mynd nôl i Bristol am flwyddyn arall i coleg. So, wneud mwy o hynna. Byw o ffrindiau fi. A wedyn, mynd i'r ffyd gwaith wedyn. Eich trafeilio am cyfnod byr ar ôl gorffan, ond wedyn definitely chill cael fewn i'r job market no, dwi'n meddwl. So, dwi obviously wedi gorffan prifysgol, so ni wedi gallu enjoy y blwyddyn olaf. A wedyn dwi wedi cael job HR am 6 mis, so gobeithio wedyn ar ôl hynna sy'n ni'n mynd trafeilio. A wedyn, dwi'n borol hynna, dwi jyst yn weld, dwi eisiau cael gymaint o profiad sy'n yn gallu, so mae hyn bod rili da, a gobeithio bydd rôl nesaf fi'n gallu helpu fi hefyd cael bach mwy o professional experience wedyn ella. Gobeithio byddai'n gwybod ar ôl trafeilio beth sy'n ni'n licio wneud. Wel, ydych chi dwy wedi bod yn wych ar yr internet, so gobeithio unwaith ydych chi'n cychwyn edrych am swyddi a edrych i'r dyfodol na ni weld chi eto o gwmpas M-SParc. No, definitely. Diolch, Mariam. Mae wedi bod yn gret. Mae wedi bod yn haf rili da, do. A mae rôl o dda fath i ddod yn ôl i. Dyn ni'n gwybod wan trwy'r amser sy'n ni'n gallu dod yn ôl fyma a cael y connections efo chi. So gobeithio i'r dyfodol os ydyn ni eisiau swyddi yn fyma neu hyd yn oed o jyst o gwmpas Cymru, dyn ni'n gwybod os ydyn ni'n gallu gofyn i chi. Mae wedi bod yn helpu nabod lot o pobl rownd yr ardal. Da ni wedi cyfarfod loads o pobl. Mae wedi bod yn really gret, ie. Amazing. Da, diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch.